Sakantiko rimchaksoa, da·al Sukrobar, August 4, 2023. Da·alni video-de anga na·simangna A·chik ring·ani gitko ring·e mesokataigen. Ian git number 417, Seng·atbo Pilak China. Iako na·simangna ring·e mesokataengane. Iako ring·atna skang on·titi kan·dike na·simangna uiatna sienga. Chong·motan anga na·simangna antigni ba antigittamde regular ka·e video-rangko tariatna aroba gitrangko ring·e mesokatna note class-rangko ra·atna gita man·jaha. Iara maini a·sel ong·aha. Ian anga YouTube Partner Program ingipako accept ka·janigimin antigittamrang anga punishment cha·aha. Iani giminsa anga na·simangna watatna gita man·jahane. Indiba da·ode anga man·piltaijok, regular ong·e na·simangna anga video-ko tarie note-rangko skie on·taigenokne. Iakosan uiatenga. Hai an·ching joljol knae ra·angnamo. Knaman·jok jatrangko okimaniko seng·atbo, seng·atbo. Pilak janggirangko da·o jokatna seng·atbo, seng·atbo. Seng·atbo nama katta seng·a, seng·angchong pilak chinan. Seng·atbo on·patianiko seng·angchi jringjrotna. Makedonian okamako knara seng·atbo, seng·atbo. An·chingona chisolan sepang ong·a, seng·atbo, seng·atbo. Seng·atbo nama katta seng·a, seng·angchong pilak china. Seng·atbo on·patianiko seng·angchi jringjrotna. Jisun ka·sara pilak chinggipangchina seng·atbo, seng·atbo. Kristianrangko pilakon niksengchina seng·atbo, seng·atbo. Seng·atbo nama katta seng·a, seng·angchong pilak china. Seng·atbo on·patianiko seng·angchi jringjrotna. An·ching uni ka·sao olgrokjana seng·atbo, seng·atbo. Donsoa muktani mukutko man·na seng·atbo, seng·atbo. Seng·atbo nama katta seng·a, seng·angchong pilak china. Seng·atbo on·patianiko seng·angchina jringjrotna.